Sam 108. Melmate dou dia panpihna ngetna. David phatna la. Pathian aw, ka lungtang a kip hi. La ka sa ding, ahi, phatna la ka sa ding. Ka thupina teng toh, pekging leh kaihgingte aw halh un. Kei zaw zingsangin ka halh ding. Toupa aw, michih lakah kipahthu ka hon hilh ding. Mite lakah nangmah phatin la ka sa ding hi. Na zahngaihna van khup in a thupi a, na thutak in van dumte a sun hial hi. Pathian aw, nang van khenah pahtawi in hong om in, na thupinate leitung tengteng tungah pahtawi in om hen. Na deihtakte humbit a a om theihna ding un, na khut taklam in hotdam inla hon dawng in. Pathian in a siangthouna ah hiai bangin a gen a, nuam ka sa ding, Sekem khua ka hawm ding a, Sukkoth phaizang ka hawm zak ding. Gilead gam kei a ahi a, Manasseh gam leng ka lu humbitna ahi. Judah gam ka lalchiang ahi, Moab gam ka kisilna bel ahi a, Edom gam ah ka khedap ka pai ding a, Philistia gam ka kikoukhum ding. Khopi kulh nei ah kuan a hon pi lut dia, Edom gam ah kuan a hon pi dia? Pathian aw, nang hon khahkhia hilou na hi maw? Pathian aw, na sepaih honte uh kiangah lah na pawt ngal kei a, galte sual dingin hon panpih in. Mihing panpihna zaw bangmah lou phet ahi a, Pathian ziakin hangtakin ka hih ding uh, amah lah hon doute sikdenpa ding ahi ngal a.